Ruac kɔn a gua̱a̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n ɛn dee lät kɛ duel wal wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Gua̱a̱ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n ɛn lät kɛ duel wal kä Australia bi ɛ liŋ a gɔaa. Kä gɔaa ɛn ɣöö wukit ɛn go̱o̱ri jɛ dee yɛ jek wi̱ni kä dee yɛ jek gua̱a̱ndiɛn kɛ wukit ɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱ri ni jɛ. Thurɛ mɛ te nhiamdan nyuuthɛ ni duel wal da̱ŋ rɛw ti dee i̱ wä thi̱n. Duel wal ɛ nhiam ɛ public system, ala duel wal mi la duŋ kumɛ. Kä duel wal ɛn dɔ̱ŋ ɛ private system, ala ɣöö duel wal min dɔ̱ŋ duŋ yio̱o̱ni. Thurɛ mɛ bä lotdɛ ni ɣöö dee i̱ Medicare dee i̱ jek i̱di kiɛ dee i̱ apply kɛ Medicare i̱di. Nɛmɛ ɛ kaat duŋ Medicare. Kä Medicare go̱rɛ jɛn ɣöö bi nyuɔth gua̱th duel wal tin dee i̱ wä thi̱n. Ɛn i̱ gua̱a̱th kä Australia dee dee thi̱n ɛ Medicare. Kä gɔaa ɛn Medicare nɛy ti kɔn ɛ yuɔr kɛn jɛ piny kɛ ji̱ thol bä kä la ji̱ taxation. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛn kua Medicare kua yuɔr piny ɛ kɛn. Mäni diktor ɛn wi̱i̱ kä jɛ ɛ kɛn moc ɛ yio̱w tɔ. Kä luäk ɛ kɛ, luäk ɛ na mäni duel wal tin di̱t bä yuɔr bi ɛ nyuɔth kɛ ba yio̱w ti kɔn ɛn dee go̱r kä ji̱ ba kä ka̱n kä Medicare. Kä mäni nɛy ti kɔn ɛn te juath ti gööl cɛ ri nɛy ti kɔn ɛn dɔ̱ŋ ci raan wi̱cdɛ jiääk. Luakä jɛ bä Medicare kuɛ kɛ moc support mi di̱i̱t mi ci raan Medicare mi cɛ nyuɔth. Kä Medicare gɔaa ɣöö mi ci address du kiɛ gua̱a̱th ciɛŋädu mi ci change bi ɛ dhil nyuɔth kiɛ telephone du. Mi ci detail i̱ kutɛ mi ci rɔ change thi̱n kiɛ ci rɔ, mi ci guic ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ci jɛn gua̱a̱dɛ bi ɛ la̱r kɛ kɛ ɣöö ba gua̱a̱ndan ci wä thi̱n ba ŋa̱c ɛ kɛn. Kä gɔaa ɣöö bi ja̱l kɛ jɛ kɛɛl i̱ ciaŋ. Nɛmɛ ɛ thurɛ duŋ concession card. Kä concession card nɛy ti kɔn ɛ tekɛ Centrelink, ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ tekɛ concession. Kä gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn concession card du bi ɛ nyuɔth mi ci wä gua̱a̱ndan la kɔakɛ wal thi̱n. Kä gɔaa bä ɛn ɣöö ɛn concession card du la ji̱ jakä ja̱ dee ambulance dee yɛ jiäk baaŋ. Kä gɔaa bä ɛn ɣöö ɛn concession card bi ɛ nyuɔth gua̱a̱ndan ɛn la bi li̱k ku la kɛ wa yuɔr piny thi̱n cië min te gas kiɛ mac kɛnɛ muwasalat ala public transport. Go̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛ nyuɔth thi̱n kiɛ dee yɛ jiäk ala ɣöö dee ka̱mi kɛ pek i̱ tɔt. Nɛmɛ ɛ bulk billing mi luni ɣöö mi ci wä kä nɛy ɛ tɔ̱ dee ji̱ thilɛ yio̱w ti dee thiec ji̱ dee diktor dee yɛ guic baaŋ kiɛ dee ji̱ guic baaŋ. Kä gɔaa ɛn ɣöö bi tha̱a̱ny mi ci thuɔ̱k kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kä bikɛ nyuɔ̱th Medicare ɔ. Kɛnɛ ɣöö mi ca i̱ ka̱m form ɛ kɛn gɔaa ɣöö bi jɛ tha̱a̱ny kɛ ɣöö thilɛ bill mi ba jɛ kä ji̱ diktor. Kä mi ci wä kä diktor mi ken i̱ tha̱a̱ny ɛmɔ nɛn mi thil bulk billing, lotdɛ ni ɣöö dee kɛn i̱ charge ɛ ɣöö bi yio̱w bikɛ yuɔr piny. Ba i̱ jakä ja̱ bi yio̱w yuɔr piny, lakin gɔaa ɣöö bikɛ thiec ɛ ɣöö ba i̱ ka̱m i̱ cɔal i̱ claim form. Ala form i̱ bi thieŋ kɛ ɣöö yɔm i̱ ci kulɛ thieŋ bi ɛ nöŋ ji̱ Medicare office kä bi receipt du bi ɛ naŋ a ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ luɔ̱c yio̱wkɛ. Nɛmɛ ɛ dääk duël wal wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Te duël wal ɛn di̱i̱t tëë thi̱n, te duël wal ɛn specialist kiɛ duël wal yio̱o̱ni tëë thi̱n, te duël wal ɛn local doctors kiɛ nɛy ti kɔn ɛn thieekä ji̱ kiɛ community health center tëë thi̱n kiɛ local community health center. Nɛmɛ ɛ local health care. Kä local health care luni ɣöö diktor ɛn gua̱th ɛn dan ɛn thieekä ji̱, gɔaa ɣöö bi wä kä diktor gua̱a̱ ɛn thieekä ji̱ kiɛ diktor lec. Kɛnɛ ɣöö dee i̱ wä gua̱a̱ndan la gaat wa la kä wa thɛm kɛ thi̱n min cɔali maternity and child care center. Gɔaa bä ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ kän ni wä duël wal ɛn di̱i̱t dee i̱ wä gua̱a̱mɔ. Kä gɔaa ɛn ɣöö bi wä kä diktor kɛl ni ciaŋ kɛ ɣöö bɛ ji̱ ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ɛ ji̱ dhɔaaru. Nɛmɛ ɛ thurɛ mi nyuɔth ni ɣöö dee yɛ appointment dee yɛ lɛl kiɛ muɔ̱i̱t. Kä gɔaa ɛn ɣöö bi ram mi loc thok bi ɛ thiec kä ti kɛ lua̱ŋ bä kiɛ nhɔakä jɛ bä mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö dee i̱ go̱o̱ri ciek kiɛ wut mɔ ci nhɔkɔ. Kä gɔaa ɛn ɣöö bi appointment du bi ɛ tit. Ɛ i̱ ram mi ci moc appointment kä ji̱ dhɔaaru gɔaa ɣöö bikɛ ben kɛ wukit kä bikɛ cop gua̱a̱mi kɛ wukit ɛn go̱o̱r kɛ jɛ. Kä mi ci guic ɣöö ci appointment ci bi luäŋ ɛn cieŋ ɛmɔ, yɔ̱ɔ̱ni kɛ telephone bi päk. Kä gɔaa ɛn ɣöö tin diaal ti kɔn ɛ läri diktor ŋäcni jɛ ɣöö kɛ ti bɛ la̱th kä tɛ̈tdɛ, thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bɛ la̱r kɛ kɛ ɣöö ganun ca ka̱m kɛ wi̱c ɛmɛ. Nɛmɛ specialist doctor kiɛ diktor khas, kä dɔ̱ŋ dee i̱ jäkä jɛ ɛ specialist kä mi go̱o̱ri mi guic jɛ ɣöö jueydu go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee i̱ kä guil, kiɛ dee ji̱ guic ɛ kɛn, kiɛ dee i̱ jäk gua̱a̱ndan la ka̱n kɛ riɛm thi̱n. Gua̱a̱n ɣöö bi kɛn specialist bi kɛ yua̱t telephone kɛ ɣöö bi muɔɔyit kiɛ appointment bi ɛ lɛl kiɛ dee diktoru dee ji̱ luäk kɛ jɛ. Kä specialist kɔ̱kiɛn kiɛ diktoru te khas nɛ kɛn ɛ tekɛ wukit mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö dee i̱ kɛ mal jek. Dee i̱ liep bä dee i̱ tekɛ kɔ̱a̱c luaac mäni cieŋ ɛn bi cieŋ ɛn dan buɔ̱kä kɛ bɛ ben. Kä la go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee i̱ yio̱w dee i̱ kɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö cikɛ ciɛ duel wal min dan nɛ nɛy diaal a wä thi̱n kiɛ min tekɛ system ɛn wä nɛy diaal thi̱n. Nɛmɛ ɛ duel wal, ɛ surɛ duel wal. Kä duel wal ɛn dan a wä nɛy diaal thi̱n mi ci mɔ private. Kui̱ ciɛ ci yio̱w kɛ ci kɛn ŋuan lɛli jɛ baŋ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee diktoru dee ji̱ jäk duel wal kɛ ɣöö ba ji̱ wä guic thi̱n. Lakin bi liep kɛ wukit mi bäär kɛ ɣöö sometime thilɛ kɛ gua̱th tɔ̱ɔ̱cä kiɛ sirir thilɛ jɛ la li̱pi kɛ wukit mi bäär. Kä gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ mi ci wä duel wal wërkɛ ɛ ca ji̱ jäkä kɛ ɛ diktor ci wä thi̱n. Mi te ni ji̱n kɛ juey tɔt mi ɛ juey mi guic ji̱ ciɛ puɔl gɔaa ɣöö bi wä kä diktor ɛn dan ɛn thiee kɛ ji̱. Nɛmɛ duel wal ɛlɛ nɛy diaal a wä thi̱n ɛ la public hospital. Kä gɔaa ɛn ɣöö ɛn public hospital sometime dee i̱ sirir dee i̱ ɛ share kɛ ram mi dɔ̱diɛn kɛɛl kä jɛ rum ɛ kɛɛl ɔ. Kä gɔaa ɣöö bikɛ thiec bikɛ la̱th ni ɣöö kua̱n ɛn dan ɛ la cami kɛ ɣöö dee kɛ ni lɛ kɛ na moc kɛ kua̱n bä. Kä mi tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö ba i̱ luäk kɛ jɛ bä bi ɛ la̱tkɛ mi guici jɛ ɣöö ci rɔɔdu luäŋ. Kä wukit ɛn dan ɛ la guäl kɛ ja̱a̱l kɛ jɛ bi ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi ɛ ciɛk kɛ ɣöö cɛ bi te nɛy ti nyin ŋuan ti jäl ɛn thɔ̱ŋɔ. Kä mi ɛ gatdu tekɛ juey ɔ dɔ̱ŋ dee kɛn i̱ go̱o̱r bä ɛn ɣöö bi te duel wal kɛ jɛ kɛɛl. Nɛmɛ surɛ thurbiɛl ɛn cuali ambulance kiɛ isaf. Gua̱a̱n ɣöö mi te raan kɛ juey cäŋ bi 000 bi ɛ cɔl. Kä mi go̱o̱ri ram mi loc thok bä bi kɛ jakä ja̱ ŋa̱c kɛ jɛ ɛ kɛn bi ɛ la̱r kɛ. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱rɛ ɣöö bä dee kɛ tim mi wi̱i̱ kä diktoru gɔaa ɣöö bi Medicare bi ɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Kä gɔaa ɣöö bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö diktor ɛmɔ cɛ ji̱ bi thiec kɛ yio̱w kiɛ ci yio̱w bi yuɔr piny thi̱n. Gɔaa bä ɣöö mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋi ɛn diktor ɛ la wi̱i̱ thi̱n ɔ ni ciaŋ ɛ jɛn bi wä kä jɛ. Kä diktor ɛ jɛ ramadan ɛn bi ji̱ jakä ja̱ wi̱i̱ kä specialist kiɛ duel wal. Kä gɔaa ɛn ɣöö ji̱ ambulance kiɛ isaf bikɛ cɔl mi tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋi.